aliyense wazimvera yekha kuti kuyambira pa 4 November sugar akhali pa 15 packet mwatibera nthawi yakwana boma lalamula kunena zoti sugar akhali pa 15 kaunagula modula izo nzako mwatibera kwakwana ena mapeza mugulisa 6000 ena 45 ena 5000 munalibe mitengo khazikika mango panga apo basi inasanganya sono boma ilili siri kufuna nasanganya lifuna zinthu za madongosolo zinthu za dongosolo osadungozuka basi mango panga apo mitengo kanga tiziko inolo basi ramasiye aini ziko abwera atu akutero akuti aini ziko abwera aini system abwera amene muli ndi chimanga mugulisiretu amene muli ndi chimanga mugulisiretu akukamba choncho aini system ndi tisamve zona zoti mugulisa sugar ma 4000 emagulisa cha ma 5000 aja magulisa cha tikuthamangisa ni mashopu tizingonyamula kumapita mukasome kwina kulikonse chifukwa boma lanena sitikuchosera sitikonjezera lalankhula ndi boma la system. Good morning, madzikabanzi konse kumene muli. Apapatu pali situation Malawi. Ndiye mmamudziwa kasakaniza ndi amene ali apayo. Ndiye tisakutulani nthawi 10 tionere timve kuti kasakaniza amene wabwera motani. Situation Malawi 1212. Tatulugeso lero ndi pa 2 November 2025. Akuti situation mwasowa kwambiri. Asidina soya. Tilipo. Ngasibo mali tikulamula pano pa tilimboma. Ndiye tilibize kulamula. Tatanganidwa kwambiri. Uyu ndikasakaniza amene ningofuna ndi yankhuleko ziwiri zitatu paja ine ndi ntchito yanga imene ndinalembesa ine. Ya timayankhula takati kuyankhula ndipo tidzakati kuyankhulabe. Choyambirira ndifuna ndiyathokoze a president athu a dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika His Excellency posankha nduna posaona chigawo kapena mtundu wa munthu. Posankha nduna zija zoti iyayi ati akusankha lomwe ukauka apapa palibe so munthu amene anganame zoti nakuti sana sankhe uku. IPM asankha kumpoto asankha pa central asankhaso ku eastern komanso ku south uku. Modi apa wina aliyense wakhutisidwa. Chimene chikungofunika ndikoti nakuti inuyo ngati nduna mupange perform bwino. Pangani perform bwino. Ndi Amalawi. Mphamvu za Amalawi ndi zimene zapangisa zapereka energy yochuluka kwa APM kuti inu musankhidwe khala nduna. Ndi gwirani ntchito motumikira Amalawi. Professor Arthur Peter Mutharika tife tikuti ziko mukwambiri. Chifukwa chosankha nduna zija posatengera kuti uyu ngwakuti. Ntchito igwirika. Mmene ndikuonera ndi nduna zanu mwazisankha zija makamaka kumbali ya chitetezo. Muziko muno tikhala ndi chitetezo chokwanira ndithu chochuluka ngambwi chitetezo. Anthu azigona nokukhomo kosatseka. Anthu azipanga chimene angati kupanga mwaufulu mupanda cheucheu. Ma business andazipezenda ma business mwaufulu mupanda so cheucheu. Ndiye tikuti president ziko mukwambiri. Now mwamva Professor Arthur Peter Mutharika zimene akamba anena akuwuzani ani nduna zimene mwasankhidwa anu ena amene mwalambisidwa lero kunena kuti mukuyenera mutumikira Malawi. Musakhumudwitse Professor Arthur Peter Mutharika. Komanso akuwuzani zonena kuti akufuna kuti muzapasa update mmene ntchito yanu mukugwirira. Professor Arthur Peter Mutharika aziona zimenezo. Atero zimenezo ndi aliyense ukuziwa ntchito yako imene munthu akupasira kuti ine ndifuna kuti ndikafika apa ndipite kumene kuja ndikauza bwana report imene ndabwera nayo ndi iyi. This is how I performed pa masiku amene akapita mezi imeneyi. Ndi onesesani kuti zimene bwana wanena zikhali zimenezo. Point number 3 if not number 4 ndonena kuti akuluakulu tikamatumikira mbomamu titumikire kuti mbiri yabwino ya DPP ikhale kupitirira.
tiye titumikire kuti mbira yabwino ya IPM ikhale kupitirira. We must remember kunena kuti anthu aja anatuluka mwa unyinji chifukwa cha mbiri yabwino ya Professor Arthur Peter Mutharika. Ndikhulupirira kuti tonse tikuziwa zonda kuti mboma anthu amati akakhala pampando amasinda zochitika. Ndiye tiyeni tisayipise mbiri ya chipani. Right? Tiyeni tipange perform bwino. Tiyachitise manyazi awa opposition. Muionese kumeneko. Mwaonese anthu akunena kuti boma tikati kulamula timalamula chonchi. Tikati kutumikira Malawi timatumikira chonchi. Ino ndi nthawi yanu a DPP. Nduna nonse tikufuna zabwino zonse gwirani ntchito mokomera Amalawi. Point yanga number 2 ikhala ya Bira Malata. Ndifuna ndipemphe akuboma kunena kuti makamaka ku MPC. Kuli nkhani zina zimene simukuyena kuti muzipange tolerate pa MPC pacha. Tikuziwa zona kuti nalesa ndi ufulu MPC just on the radio station yathu ya mwina aliyense. Kumene kujesu kuti munthu amalesedwa kupitako kuti akayankhulira kukhosi kwake. Ndi radio station sikuti ndi ya munthu. Mmene ndili mutafuna kuti fana ndikapeze pa MPC pacha ndikhoza kupita. Ndi MPC ya boma kandi wako opposition kandi wako boma ku aliyense umene kuja kukhoza kupita. Koma tifuna tikupemphe na MPC kunena kuti muziona ndi anthu ake komanso muziona ndi nkhani zake zolimba pa MPC. Chifukwa anthu ngati mmene alili achina Bira Malata pano pasikuliso ndi anthu ona kuti angapasidwe platform. Anthu mmene ali china Timothy Ntambo, mmene ali china Chera DC, achina Gift Trampesi, si anthu ona kuti pakadale panakoza kupasidwa aso platform yoti aziyankhula zochitika za mdziko muno. Ku DPP mwaona uyu Bira Malata iye muno akamaona ngati kuti akusewera ndale. Mwana zimene anapanga anali ku DPP kuja ngati spy, MCP tabwera amatumidwa ngati agent kuti asokoneze ku DPP kuja. Now this guy, he thinks he's a smart, koma he's not a smart guy, he's a very stupid guy. Sorry for saying this. Chifukwa munthu sunga malandire ndalama ndokumaka falisa nkhani za boza kuyipisa chipani chimene Amalama chikonda kuti chikoza kwatumikira iyo kumaka popa chipani chozunza. Jesu nofesa chisoni kwambiri. Bira Malata awa atachoka ku DPP atathamangisako DPP ataonera kuti uyu akutumidwa ndi aku MCP. DPP atamuthamangisa anaza khala ngati kuti walo ku MCP ujakena kwa anaza khala ngati kuti alibe chipani. Ndeti nazamuona akunena kuti walo wa chipani cha akudya zake alibe mlandu. Andikulowa ku chipani cha akudya zake alibe mlandu analowa pa chifukwa. Chifukwa chinacho kuti atazamuona zona kuti uyu akuoneka ngati amba kulavula amba kugagada boma la Chakwera. Iwo aja anaza khala ngati kuti akumulowa nakena akanaza kuti abasi chipani cha tachituluka. Mwana? Noti sana kuti chipani wachituluka, koma chimene anapanga yeyo amafuna kuti anene kuti okay. Nzimene anafuna sotu amafuna. Ndizimene anafuna anakalwa chipani cha okujeza kalibe mlandu. Ndikumafala makaka achi kujeza kalibe mlandu. Kenako ndizokanga ndo wachigalukira chipani chijanga zimene anapanga ku DPP. Ndikumamba si kuyankhula zonyoza. Inu mwakuti kumakanga kuti iyo jakupanga represent chipani kuti anthu ambaye yankula azimuona ngati kuti iyo janduwa kujeza kalibe mlandu. Now zimene zonse ndimene yendele zaka masowerera. Amabwera nanu amakunyengererani ndikumabwera ndikumamuona ngati kuti ndi munthu wabwino. Kenako basi walo wa chipani mumva mawa ninkuja walo wa DPP wamba kuvala makaka a DPP acha. Ifika nthawi ina yake azatuluka atavala makaka a DPP acha. Ndikumayankhula zoyipa za DPP atavala makaka acha. Ngati zimene amapangira achita kondwa nakumwa. Cholinga kuti apange divert mind ya ndani kodi ya Malawi. Now ndifuna ndikuze na DPP kuti mukuyenda kuti musamale. Chipani cha DPP chitangotuluka mboma. Pali anthu angapo amene nimukwaziwa amachita kuonesera mawanga kuti awasa kupanga za DPP. Amachita kuonesa mawanga kuti awa sakupanga za DPP. Ine ndimakhala ndikunena
koma mwina zimakhala kuti zinthu zilibe ntchito. Chipani cha DPP tachimenyera nkhondo osati masewerayi, pamene kunalibe kuwina aliyense omenyera nkhondo chipani chimenechi. Tinali anthu ochepa, ena anali ku executive, ena anali kuthamanga wa media pamene aliyense anathawa. Anthu amaopa chipani chokhala chawo, kumaopa kuyankhula, anthu amaopa even kumatumiza ma audio mu group umu akuti ndipangidwa chipongwe kumene ndikukhalako. Ife tinali nganganga ndi chipani chimenechi cha DPP cha kuzafika pano. Ndiye tifuna tikuze na DPP kunena kuti inu mwewo achipani cha DPP akuluakulu musakomerero. Anthu amene wawa amene amaonesa kuti kukanakhala kuzina kuti DPP sizinachitire ubwino, apapa mukanathano kuona mawanga eni anthu kuti I think mawanga amene amationesera jana aliona kuti mwina anali ngati pakati poti mwina chikoza kuina DPP kapena MCP anali pakati, koma kukanakhala kuti chipani cha DPP sichinawine zisankho, apapa ndi pamene mukanaonano anthu amene wawa kuti kuli mawanga awo eni ali pati. Ndiye kulengeza uku ndikulengeza kuyambirira tsopano. Wina aliyense amene akubwera chipani, wina aliyense amene amakuonesera ndi mawanga makamaka pa nthawi imene kondwanira nkumwe anayamba kupanga mavuvu, achina Dausi atayamba kupanga mavuvu, anthu amene mukuwadziwa kumaona kuti uyu anali chonchi, uyu anali chonchi, uyu anali chonchi. Anthu amenewa sibwino kumakhala nawo close, sibwino kuti azidziwa china chilichonse cha zimene mukupanga. Executive imene imayendesedwa ndi DPP nthawi yonseyi pa zaka 5 imene iyi nkhope tikuzidziwa, anthu tikuwadziwa. Executive imene ija ndi imene ikuyenera kuti izipanga handle muzina zilizonse, ma sensitive information ikhale ndi anthu ma executive amenewa. Musapange so recruit kuonjezerapo anthu ena kuti akhale ku executive. Don't do that mistake. Don't make, I should say, that mistake. Amene munalipo mbuyomu kutumikira chipani cha DPP ngati executive mukhale inu nomwe. Tikumatha kuona anthu onena kuti samayenera kuti akamapezeka, ndikunena kambati kuti kumapezeka close kwa bwana anali anthu achipongwe. Kunali anthu oti pangana matukwana achina Chisale kutukwana kuwanyonza asati masewera. Pano ali close kwa bwana. Kwa machitika ma function yo kumakhala kuyambira kumeneko. Anthu amene akuswaidwa ni anthu amene amakhala kumenya nkhondo. So ibwera nthawi yonena kuti ngati zinthu izi tifuna tino apapa chipende kukamba apa ndonena kuti mukuyena kuti mutenge phunziro pa zimene zinachitika. Trust nobody. This is your government and nobody can tell you what to do. Kumona kuti uyu umene alili mukumpewa kuyamba pano. Osati tayandikirano kuti okay tifuna tizapanga no isango za 2030 kampeni wayandikira ndi anthu ajamba kumaonesa timanga chifa ayuti mwacha msango waona kuti akakha kumeneko. Azapeza njira. Anthu azapanga group azabwera achina kondwa na kumwa azabwera njani. Ndeti anthu timene tabisala mmene muti timene tizimene zamba kumabwera no kumapita kuma UTM kwa kumapita kuti ndikumapanga feed information. Ndifuna ndikuze kuti grow yanu kapena kuti kuwina kwanu kwa inu a DPP. Anthu ambiri sana, anthu ena sana kondo nanu. Anthu amene sana kondo nanu mukwadziwa kuti ndi ndani. Be careful. Be careful. Ambiri ife tazunzika, ambiri ife machita kusakidwa ngati ziweto kufuna kuphedwa chifukwa choteteza dzina la Professor Adapera Mutharika. Enawo amangobisala. Timatenga riski pano, kutenga riski. Anthu ambiri achimoje kumoja uno kuti anthu amatumikira chipani koma machita mantha kumene kuti amene zilili anthu akuza kutipha. Ino anthu amene mukwadziwa. Ndiye pano zoti anthu amene muzikhala kuti mukwanyonza kama kupanga chani. Imene iti maicha kuti ndi suicide bomb.
lemekezani maloyo member anu, lemekezani executive anu imene magena ntchito kuti ipite chisogolo. Don't add executive ena. Whoever comes, welcome them, because amana kuti politics is about numbers, alandireni koma give them distance. Ngati pali zina zake zote mkhoza kwa naka ndi ntchito apase ndi mwaito, koma give them distance. Nkhani za executive zikhala za executive. Fundo zimene ukamba izi muzazikumbukira pasogolo. I repeat, anthu amene anayamba kuonesa mawanga kondo anena nkumwa, Jeff, Adausi, Abotomani, Chomanika, Malemu Maijosi Chisulo, gulu limene lijatamba kuukira linali ndi anthu ake amene amayenda nawo mbali. Inu mukwaziwa. Nde samaonekera kwambiri koma anthu aja nawo ali ndi inuyo. Anthu amenewa ndakastape. Pamene ndayankhula pati imene sikuti ndizayankhulaso, koma ndikufuna kuti ndingokuchenjezani kuti mukuyenera kuti musamale ndi magazi amenewa. Chifukwa sitikufuna kuti ulamuliro wa DPP uzasokonekere chifukwa cha maboza. Anthu enawa ndioneneza chochitika ndi chani, ukuchitika zakuti tizagonjesera pati ndi apo. Chimene chima gwesa DPP ndi maboza kumeneko kumakauza kwina. Chipani cha DPP chili ndi anthu ozikonda, koma mene jaina ena amafuna kutuluka kumapanga zipani zawo. Mwaona MCPC agwapa, mwaonapo ku MCP kuja kwa anthu atasogula ku zipani kumene kuja, koma kula sogolere nanga chigawo chakumwera amalolera kuti azipusisika ndi munthu nakapa sento ndi chipani chake, kumuza zina kuti segulani zipani kumene kumusogoleza chipani cha DPP. So chipani cha DPP muli ndi azisogolere ambiri amene samakondana. Amalawi amakufunani, amalawi amakondana chifukwa chake DPP chipani chili chalwaso mboma. Koma fundo yanga ndionena kuti kuya gulu limene lija mukulona limene malemba nali gulu limene lija ndimene simafuna DPP osatera Malawi. Ndiye when recruiting people you must be careful. Osamutenga munthu chifukwa chokuti ati anachuka kapena anapanga zakuti koma muzezo kuti loyalty yake inali bwanji mu 5 years. Imene that is a good CV ya munthu. Loyalty yake inali bwanji. Sinthawi yomba mpanga kick munthu pakadali pano amene anali nani konseku. Chipani cha DPP chakuti chizigwa mboma anali asogolera amene ndikuuzani acha. Ndiye azabukanso ndikumana kuti tifuna Congress imene inapachirima ija, and within 5 years zokuti kunja kunoko MCP inapachirima zizamba kumayiwalika zimenezo. Anthu azayiona ngati kuti MCP janja bwino. Tikufuna mupange perform bwino, nduna inu mupange perform bwino kuti anthu asizakhaleso ndi lingaliro zoganizira za chipani cha Malawi Congress Party. Kapena kuti atakakuti nakabwera ati afuna pange migwirizano yawo sazatheke. Chifukwa ka program kamene kachoona kuti tipange mgwirizano kwacha kapena kaje sikuti kathaya. Chifukwa zipani zikuchita kuziwa zonna kuti anthu ambiri akuchifuna chipani ichi, iziwo zipani zawozo sizikufunika, ndi chifukwa chake sanachire bwino pa chisankho zija. Ndiye musamale ndi asogolera amene mukugwira nawo ntchito, kuti kugwa kwa chipani sakugwesa ndi Amalawi yayi. Amagwesa ndi akaneneza wa kamaboza wa amapita kauza anthu a Malawi kupanga divert mind yawo ndikuyamba kumada kumachiona ngati chipani cha DPP chija ndichoyipa. Ali anthu amaboza asogoleri amene mukugwira nawo ntchito limodzi. Osakomedwa. Musakomedwe. Chipani ichi tikhoza kunena kuti tikaona mavota jamene ayendera olichikana kuti chinayima chipacho kapachokha opanda so la phone chimadusa chifukwa anthu anatopa ndi ulamuliro wachani wachakwera. Ulamuliro wachakwera sikuti anthu anatopa nawo chifukwa cha kusayenda bwino kwa chuma kokha, koma nkhaza. So tifuna mpange perform bwino makamaka mbali ya nkhaza mdziko mwenye mufunika chitukuko, mukufunika chitetezo, chakudya chokwanira. Kungotere zimene zize MCP anthu azayiwala. Mzakisa nja kuti koma lero mwavala smart ngati abusa from chalichi cha mpingo wa 7 Situation Church of Malawi. Ziko kabiri Mr. Christian Wadeje. Imene ndi makamba yachi na Peter Malata ndaikamba ndafotokoza kuti amene iyi asapasidwe chance pena pale ponse
komanso asapasidwe platform ku MBC kuti azibwera nkhani zake zopusa ya pasapezeke munthu pano omayamikira Professor Mutharika chifukwa chokuti Mutharikayo zamuchitira ubwino. We don't need that. Ino MBC muli ndi anthu amene mukoza kumalembera nkhani zawo pa MBC po. Tindi achina Namiwa amene anayima kumbali kwa Malawi. Tindi achina Boni Kalindo. Tindi achina Mtanyiwa amene anali kumbali ya Malawi. Amenewo ndiye nkhani zimene mungathe kumalemba pa MBC. Not munthu amene anabwesa chisokonezo muziko muno kuti muzikalemba nkhani zake pa MBC. We understand kuti it's national broadcasting komano anthu awa we don't need them. Mavuto amene tukumana nawo Malawi muno tukumana nawo chifukwa cha anthu amenewo. Uyu mukuti undulo makasungula uyu ndi munthu mmodzi amene samafuna anthu akumwera kuti azilamula mdziko muno. I told you this kuti sindimazozona kuti kodi anthu akumwera adala kwa chani. Ikafika nthawi yokuti nakuti anthu akumwera kuponderezedwa anthu amakhala chete samafuna kukamba pochina chilichonse. Zimaoneka ngati kuti mulomwe kandi muyawo tikukamba kuti munthu akumwera. Zimaoneka ngati kuti ndi anthu oti Amalawi amafuna komano pali kagulu kena kake kamene ndachulaka amatenga ngati kuti anthu akumwera achawo ndi anthu ona kuti alibe kuthekera alibe capacity yoti akhoza kulamula dziko lino. Amaona ngati kuti anthu akumwera ndi zizude. Amatenga ngati kuti anthu akumwera ndosazindikira kaya pa kuyankhula. Sindikuziwa kuti munthu amene amamutenga ngati wanzeru kapena kuti ali ndi kuthekera kulamula dziko amafuna ziyankhula mtundu bwanji. Chifukwa muziko muno ndi muyawo. Muyawo ngati amaveka mwachi yawo imene ndi identity yake kusonyeza zina kuti munthu anachokera ku Eastern region. Munthu ngati amaveka mwachi lomwe eti mungati kwenda kuti chigawo chakumwera anthu amaveka mwachi lomwe wena amaveka mwachi manganja ena amaveka mwachi senasena. Ndi identity ya anthu aja yona kuti munthu uyu we don't need to ask much munthu amachokera uko. Ndi zinthu zosatheka kuti mukamve Musena akumayankhula ngati Mchewa. Ndi zosatheka kuti mukamve Musena kapena Manganja azikayankhula ngati Wachitumbuka kapena azikayankhula ngati Mtonga. Ndi zinthu zosatheka kuti mukamve Mtumbuka azikayankhula ngati Mngoni. Sizingatheka kuti mukamve kuti Mulomwe kapena Mkokola azikayankhula ngati Mngoni kapena Mchewa. Zinthu zosatheka. So nchifukwa cha muzamva Achewa chakamayankhula ndiye kula Achewa ku Nchisi, kula Achewa pa Lilongwe, kula Achewa ku Salima, kula Achewa ku Deza, kula Achewa akunkhotakota. Akamayankhulanso zimachita kuzoka kuti uyu ngwakunkhotakota, uyu ngwakunchisi, uyu ngwakudowa, uyu ngwakudeza. Auyu ndi Mngoni ndi Mchewu au Mbaraka ndi identity ya anthu. Akamayankhula munthu wakumpota amachita mveka kuti uyu ndi waku Northern region. So kuyankhula kwa munthu kusapangise anthu inu kumaganiza ngati kuti munthu alibe kuthekera kutumikira dziko ili. Ndifanye kuti kutokoza Professor Arthur Mutharika chifukwa kuti posankha sanaone kuti kodi uyu amayankhula bwanji uyu ngwakuti kungosankhano moti zikomere wina aliyese mdziko muno. Ndiye munthu wakumwera ino anthu akumwera ino unite make one thing. Musaonese kudana ndi munthu aliyese komano ndifuna kuti anthu akumwera ndi muzimva zonena kuti ngati kuli gulu limene limadedwa kwambiri ndiye anthu akumwera chifukwa kuti amatengedwa ngati anthu osadziwa zinthu. So kumweraku ino ndi nthawi yonena kuti you have to learn something. Musapange ngati zimene amapanga za Central region machita kunena kuti toka amene tili pano pande amene tili woyenera kuyendesa zinthu izi. Chisanzo chimene waonesa Professor Arthur Mutharika potenga wina aliyese inenso muonese chimenecho. Kondani wina aliyese koma kwani kweni ndikufuna zonena kuti ino anthu akumweraku izo manena kuti zomabulokana zikuti aife kuno kuti sangazona kuti sapangira akuti savuta zimene jaso zikuenda kuti zithe. Tikufuna kuti kumwera kuno kukhale unity jonena kuti munthu wina kakabwera amongst us zisamatheke tisamagawanikane tizikhala kuti tili solid. Chifukwa mukagawanika ndi pamene zimapezeka kuti ndale zija mukuchesera mboma chifukwa kuti mukutenga anthu auku mukuda anthu anu nomwe mukayanjana ndi anthu ona kuti anthuwo sakukondani. Anthu akuchiromwe makamaka omveka mwa chiromwe lomwe akumana ndi mavuto koopsa mboma umu. Munthu kungomveka chiromwe kungomveka kuti tangi yake akumveka kuti kaya anakulira ku chiromweko mwina si mulomweso akula kumweraku tangi kungomveka kati mwa chiromwe mwati amene ndikadeti muchose ntchito alomwe akumana ndi zinthu zoopsa mboma umu.
sindikukhulupirira kuti ulamuliro wa Mutharika zimene zichitika sizichitika. So zimene zitakamba I don't think kuti tizabwerezaso fanga tizabwereze ndiye kuti mwina tazakumbukira. Koma zimene zitakamba nkhani yanga ndona kuti inu kumwera ku anthu inu azisogolere. Khalani basi mukambirane kugwirizanani. Zipani zomana kuti chipani changa ichi chizawina. Zipani zina zimumachita kuona kuti no matter what sizingawine. Don't waste Malawians time. Musataise nthawi. Ikujoina ni chipani chomwe cha DPP tizenda ni chisogolo kuti dzikoli liyende bwino. Point number 2, number 3 I think so, yeah, if I'm not wrong. Ndifada yankha Akabambe anazona kuti anthu wawo 1.2 million anavotera Peter Mutharika. Chifukwa kuti ali ndi maumboni ona kuti chipani chawo chinalimbesa anthu mwakuti. Tifuna tawuza Akabambe kuti Malawi muno palibepo chigulu chimene chinavotera 1 million chili ndi kadi ya UTM. Fazi makadi zimene makambazo ndizapa membership zimenezo. Munthu aliyense amene anavotera kuti tayitane kuti imani apo aliyense aonese zimene anaonesa kuti ndandika kadi kachako. Anthu awo sangakwanisa 500,000. Sangakwani. Ndiye tifuna tikuzana Akabambe. Ineyo ngati munthu wakumwera siyanidyera. Usogoleri sumachita kuzikapo wekhayi amakuyika ndi anthu. So mukamba kumaonesa kantima kenake kumanena kuti ine ndidolo awo ndi akape. Ndi mmene mwagweramo. This is politics. Politics ya Malawi amayenda pa mafuna ndikuuzeni. Sizimatengera kuti uskulu unapita ko unaphunzira kwambiri ndi degree chani mwakuti. Mwaona anthu amene asankhidwa. Anthu amene asankhidwa pakati apapo mwaona even ma MP. Ambiri mwayo sanachire bwino skulu liya. Kwa pano painawo ndonena kuti ndithu ma member of parliament akhala kutumikira ku parliament kucha. Nkhani ndali za ku Malawi ufuna kuzipanga study mokwanira. It's not about kuti ndinaphunzira. Koma nkhani ndionena kuti communication yako ndi anthu makamaka akumuzi aja ili bwanji kodi anthu aja kamakuona amakuona ngati ndani. For there are some people nkhope zawo anthu akamaziona amaona ngati kuti aona Bible kapena aona Quran. Nkhope ya munthu ija iwo kungomona munthu ija kumaona kusinthika kuyandika ni munthu jomakanga ndi munthu ija nkanga yeye munthu ali nchalichi ndipena na madu anthu enawo. Anthu ena anomati munthu ngokuyandikira maona ngati aona nkango. So ndinanena ina makamaka ndikamba pankhani ya Akabambe yomanena kuti anthu ajanali yathu inu Akabambe kapena chipani cha UTM mulibe anthu iyayi. Palibepo muziko munthu anganene zonena kuti ine ndine anthu angawa. Ayi. It is the way you perform mmene kukhala bwenda Malawi komanso mmene kuchita perform ndi zimene zimakupangisa zonena kuti Malawi akuvotere. Osanena kuti awa ndi athu inu mulibe anthu. Mulibe anthu. Ndi chifukwa chake chipanicho anthu akupita makavotera zina chifukwa cha kantima kamene kukuti gulu lathu limene lili ife kuti nthawi ya Chilima mavoti amene tinana ndi 1 point chakuti ndeno chifukwa chakuti IPM anayankhula mawu onena kuti Chilima anachoka ndi mavoti mwakuti ndiye mavoti amenewo ndi amene atipangisa ife kuluza. You took that thing kumayenda nacho kunena kuti okay ngati IPM anayankhula fundo zite kuti ife ndi anthu okwana 1 million. Kubwera zisankho sizinayendeso mmene nimaganizira. So chinthu chimene choyenda kuti muchikonze za prideism kuyenda kuti muzitaye uko. Izomanena kuti muli ndi anthu izi muzitaye uko. Anthu andi a Mulungu. Anthu asiyanu ndi zifukwa chake sa MCP agwa uko. Koma zitenga ngati kuti Malawi ina alenso muziko muno ndi wa Malawi Congress Party. Tukama wabwereza pano chipani cha UTM chilibe anthu. Anthu andi a Mulungu. Even DPP ilibe anthu. Anthu andi a Mulungu. Koma mmene ngupangira perform ndikumene kupangisa kuti anthu achikuvoterani. So ino Akabambe komanda zone kuti muli ndi anthu munama mulibe anthu. Famukana kakuti muli anthu ndi anu. Anthu seja amene avota Mutharika aja akanavotera ino. So zichepeseni ngati mufuna kuti Malawi akukondeni. Chifukwa munthu wonena kuti UMP omwe anakugwesa kwanu. Koma kumaka kamera kuti uli ndi anthu 1 million. Kodi mwa anthu 1 million nje yosapeza mwago ena ake bwanji paka nkuvotera iweyo. Ndifai ndikuzana kuti Akabambe inyo fundo zanu is not even carrying weight. Sisi kumveka yayi. Zilingati mena lili atupere muluzi. Munthu kugwapa MP usamayembekezere kuti pamene pokuza kuina. Chihana waonesa chamuna. Chihana uja
atamane nazo kuti ine ndi anthu ondisatira ulo 500 700,000 or 800,000 kapena kumpoto kuti kozana atangonena kuti ngasi kumpoto kuli anthu ochepa titangonena kuti kumpoto kujako ngati kuti akhala kuti kwapezeka anthu 400,000 achihana ndikonza kumvesesa kutenga ndi anthu amene analembesaje ndimvesesa chifukwa kuti chihana wapambana pachana anapambana pa MP so iweyo ku MP kwa anakugwesa ndio kumana kuti ni anthu 1 million ili pa anthu 1 million wao osapeza kwewe mpaka na vote yako kuvotera wewe ndiye chimene zifana kuzene kuti akabambe inu mulibe anthuwa ndi a Mulungu. Ndimaliza I think ndimalize nifunde mene ngati sikhala mene ndimaliza ndina komano ina imene ndibwera mutu mundu okhuza na Gift Trumpesi. A Gift Trumpesi inu nyali yanu munathimisa nokha. A Gift Trumpesi, a Timothy Ntambo, a Bire Mayaya, a Sembereka chansi munapasidwa. Munapasidwa chansi chachikulu. Simunganiza namenso kunena kuti DPP inakukhomererani inakupasani platform pota mthalika chimene amafuna kuona kuti mwina mwake inu mukhoza pota muli ndi fundo zina zake mwina zosiyana ndi zakezo. Pita mthalika amafuna kuona kuti I think anthu tinapanga study mosiyana mwina ndikutheka kuti anthu ali zina zake zimene akuziwa zimene akhoza kutionesera mbomamu zimene sitinazionepo. Let us try them. APM gave you chances. You failed to perform. Munaganika kuti mwaonesa mala kuti chito maziwa chonchi. Nyali yanu atimisa si DPP. Ino achara disi nyali yanu munatimisa noka. Chifacho zikonda komaso nkhaza. How can it be your own member ndikubira maka khapa anthu koma inu kumango yanga naso yankula china chichonse. You supposed to release statement pamene paja kwauza Malawi uka breaking news kanu kaja mabwe anati ma break briefing ka whatever. Kwauza Malawi ino kupanga refute zimene zija ndikumpanga reject the fana uja kunena kuti mwana wisi member wathu. Malawi uja kuona. Komano nkhani ndiona kuti munalibe nthawi ya zimenezo. Chifukwa chani mmaona ngati kuti MCP ja singazachoka mboma. Ndiye ino ayutm mwanjira ina amene ayo chiradisi mwanjira ina iliyonse tikuziwa zona kuti musegula mabungwe muyika anthu ino muzikukhala ngati ma trustee chabe muyika anthu koma tofuna tikuze kuti this time around ziko lino sitizalola so bungwe ina lilonse kubwera ngati kungakhale bungwe limene ife tizi mabungwe amene tizasatira akhala mabungwe la Malawi First ya Boni Kalindo chifukwa yeye wakhala ndi Malawi muzakazo sezi bungwe la Sylvester Namiwa sidedi ndi bungwe limene likati kuvomerezera Malawi muno kuti azikupitiriza kugwira ntchito zawo. Sitikufuna kuzamva kuti pabwere bungwe lina lake limene sitikulidziwa. Panthawi imene Malawi amavutika bwanji panthawi imene mabungwe amene sanatuluke. Ndiye tikuziwa zona kuti mufuna musegule mabungwe ena mabungwe amene sazaloledwa kuti apangidwe register Malawi. We know timalemekeza democracy yathu koma ife tizapanga force kuti zimene zisazachitike. Sipapezeka so bungwe ina lilonse kuti andakazi macha uko kane imene yata tifuna kuti chuma cha zikuno chiyende bwino. Tatopa ndi ma demonstration mdziko muno, tatoma ndi maboza mdziko muno. So HRDC ngati mukuti a Gift Trumpesi matula pasi kuti ndo wanu kamfuna muzika panga za ndale koma tifuna kuze ndi palibe munthu aza kuvotereni. Timothy Ntambolo wotate wapanga chotani palibe munthu amene aza kuvotere. Mbiri yake anayipisa. Chifukwa cha mademo. Mukanakhala kuti chance chimene nakupasani pita muthalika chijacho munachigwirisa ntchito muno bwino. Ndikuwatu kutumikira Malawi. Migwirizano zanu zimene munagwirizana za 5 years ya munazigwirisa ntchito muno bwino ndifuna ndikuuzeni. Zoti DPP kanabweraso mboma ikanakhala mbiri chabe. DPP sikanabweraso mboma. Koma munalepera kupanga perform. Mmalo mwake mmangopana nokanuka kumene kucha. So musamayembekezere kuti mbomamu muzabweraso. Kapena MCP izabweraso. Palibe. Imene jai yapita. Ndiye ene plans tizikhala kupanga ni monitor. Mufuna mbwene mapulani anthu ndubwanji tikati kumaona information tutuma pasidwa kumbali uku mufuna kusegula zipani palibe amene angakuvotere ni palibe inu mkwenda kuti mbwere ku South Africa kuno muzavutika ngati metu kuvutikira tizisinthana zinthuzi muzavutika ku South Africa ife tikubwera ku Malawi ena ziko ku UK kuja zibwera inu muzapita pamene mukagwireso magobo tikamakuuzani kuti muyenda mutu kuvutika inuso mpange experience life imeneyo azana zithamangaso ku Malawi ku ndi zinthu zongosindana koma pano pazona kuti ayi kumakanga tumukusiya kena kumakanga timukuyamikira boma. Why now?
achina Timothy Ntambo anachita kunena kuti sangapange support Dr. Jane Asa, sangapange support Peter Mutharika chifukwa kuti Peter Mutharika ni nkhalamba. Bile Malata amachita kamba kuti Peter Mutharika wakalamba. Anyorongo aja mukuti kandanda kumpoto uku nawo sanachita kuti Peter Mutharika wakalamba. Kennedy ndani amsonda amachita kusuku kunyoza sati masowera panali chigulu cha anthu chimene chimanyoza pasapezeke munthu kubwera lero kuzayamikira Peter Mutharika pamene iweyo unamunyoza Peter Mutharika. We don't need you. Sitikufuna ma compliments anu pakadali pano. We don't need your compliments pakadali pano. Go away ngati mana kapita Peter Mutharika. Anthu inu mwatikwana munapasidwa nthawi, nyali yanu wazimisa si Peter Mutharika, nyali yanu mwazithimisira nokha. Ndesi tikufuna sote zamve undula mwakasungula ati yakuyamikira boma. Because we know ma plan yanu, you want to come closer kwa APM kuti muzipeza ma information mawa muzagalukire so boma lomwerija muzapanga divert mind ya Malawi zinthu zinamba kwenda bwino business mayenda bwino munene kuti basi boma ndiloipa ayambe kupanga mademo kuti alipane ndi boma la Peter Mutharika. Nangati munthu tukamba so pano ngati wewe kuzozona kuti ndi wachipanika cha UDF komano UMP unagwa nawo mphamvu ulibe zowauza so Malawi zoti ine muzavunza wina akabambe inu kwanu komunagwa mulibe so mphamvu zomauza kuti ife mwaguti tiyeni tiyende ndi DPP imene tizipita chisogolo. Dola ija pano dola ikuvuta, dola si kuvuta. Fundo yanga ine inomaliza ndiyo khuza na mafuta ati kuli mazi kuvuta ndiye kuli chani kaya mene zikuvuta ku Malawi magesi. Amalawi ndifuna ndikuuzeni ku Eskom kuli vuto. Ndifanya ndakuzana kuti nthawi ya Bingwa Mutharika akulamula magesi ankathima kwambiri. Koma mukati muone sisi mpezeka kuti pali munthu ino wake zimene timakamba zija mukwayika anthu pa udindo koma anthu aja cholinga chawo ndichoti chizionesa ngati boma ndilolephera. Ndipita ngamba kumene kulamula anayamba ku makachosa ena njanji makazula njanji posachedwa pataona ena ucha treni ati zimene zinthu ndizachakwera. Magesi akumathimisiro mwadala cholinga kuti boma lizipisidwa zikhala lachani kodi la Peter Mutharika ati likulephera. Tifuna tikuzeni magazi kunena kuti you are going to be caught soon. Mugwidwa. DPP ikwesita kumbali yake andi anakuwuzani kuti akangolowa athana kwambiri ndi mavuto amene akuoneka kuti akuwapinja Malawiwa makamaka kumbali ya chimanga fertilizer za fertilizer mwazimva nokhaso kuti fertilizer 10,000 kumene kujatu sikuti ndi zinthu zozona kuti basi fertilizer yamaka nguntuka ukapa kuli ndrama kumene kuzimene zikupita kumene kuja pamene ndrama zimene anzanu wa uku amagawana pachiweniweni fertilizer uja kumangopasana tili ndi ma details tu. We don't want to mention names. Anthu amabwana ndi mafamu kumalawi kujako amatenga no fertilizer uja ndukampasa mwenye fertilizer mwe yutu wasabuside amatenga fertilizer jawabwera fertilizer jakabwera sikuti fertilizer ndama zake zimakhala kuti zachakwera ndama zimakhala kuti madona apereka pona kuti kumalawi kujako kuli mphawi tithandize kuti anthu akagula fertilizer wasabuside pa mtengo wabwino amamutenga fertilizer uja and I can tell you kuti madona aja anauzidwa zona kuti Malawi kugula pa mtengo wa 4,000 ndi kanthu iwa chakugulisa ndama pita amene ndama zina kumangweka ntumba mwawo. Imagine ngati fertilizer amakuza kuti kugula 70,000 ndiye nimpange 70,000 kapena ngati muzoti fertilizer yo chakwera ati anamusisa kaya anamika pa bwanji tikameza last year sakambe zazi zimene anakamba kuti muzigula 90,000 fertilizer mtengo mene mmagula ujayo madona jamada akapereka ndrama kuti okay fertilizer ndi 4,000 ija iwa chisama amangu auzizona kuti 4,000 nkanthu fertilizer jamangu kuti aka sakuti samauza kuti kwakusa 4,000 nkanthu amangu kuti pase ndrama zitagulira Malawi akadama chezikabwera iwa jamana kuti kwakusa mochipa koma zonse zamatenga kwa kanthu pamwawo. Na nkhani imene inatipeza ndona kuti anatenga fertilizer jokampasa mwenye chaukasunguku if I'm not wrong. Magazi mambulumuza na amene amakagula fertilizer jamene kuja pa mtengo wona kuti Malawi yo abweza makagula nale Malawi pa mtengo chipa. For 4,000 nkanthuja amagula anali anthu awo osala Malawi. Ndifaje mukuona anthu aja ndi chimanga chambiri koma kumene kusiku likonda dziko zimene zini nkhaza IMCP mapangasi ndiye uyu Mutharika ngona kuti 10,000 thumbatu plus apo sukuluso ikhaleso yaulere zimene aja kwirana kanika
anthu amalipidwa ama development fund ndalama zachiti ku sukuluko chakwera monga iye president bona kuti abakiri mulizana kuti sukulu ikhale yaulere makamaka ya primary chakwera ukanika kuona kuti fund major isamabwere ifa chani sanali ndi mtima ufuna kuseva Malawi nali ndi mtima lina kuti ine ndibwera pano ndikokere chifukwa kuchopereka kuja sichi mabwera kuchochuluka yeye anthuwa atibera kwatali. Imagine immigration dukampasa vitumbiko mumbani mwana wake neki chakwera kuti azeka endesa meneja anthu atibera ndalama zambiri ndipo ali ndalama zochuluka muziko muno muli ndalama zochuluka tikamane kuti muziko muno ndalama zochuluka koma kuti ndi azisogoleri amene amakhala greedy chisanzo chabwino chonena kuti pira mthali kanena kuti tikufuna ndalama zochulukira mwakuti ndalama zimene akakhala kudya achakwera myezi yochepa mthali kaotenga ndalama zimene zokagula chakudya huko muzizi mkhokwe mucha sitivutika tu kumbali ya chimanga ndiye kuti ukapita kwa adema ukagula chimanga chikaka kuti chiliko zinafika point kumalayo kuja ulamulo wachakwera kuti ndalama imakhala ntumba koma kuyang'ana chimanga chichikupezeka kukayang'ana deya amene deya sakupezeka uyu mthali kakugula chimanga kubweresa ndi usogolero umene ife timautani timafuna ndiye tifuna tikuze na MCP kuti vuto lobwesa nokha musablame DPP mumaifuna kuti ipange fix zinthuzi ino anyamata MCP muli busy kwambiri kunyoza DPP iye magesi iye koma fuel iye mwakuti mavuto amene anabwera ndi ino kodi pa nthawi imene chakwera malephera zimenezi bwanji simumalemba zimene bwanji simumalemba now when it comes to fix now you are forcing DPP to fix things zimene munaononga inoyo you messed up now mukufuna DPP ipange perform within 2 days DPP yalowaliti kuti ithese mvuto ya mafuta yalowaliti DPP ndi DPP kuyesa kuti mafuta wazipezeka njira ipezeka ndipo dziko muno kuti zakhaso kuti kusoka kwa mafuta njira ipezeka ndipo DPP ndi zimene kufuna kupanga zimene ndimene ili busy pakadali pano musiya kukamba zimene ziposa chidwa so vuto lobwesa nokha musabuleme inu mubuleme boma lanu la MCP tifandi limene malephera zinthuzi so pano pa musakhale kumpasa pressure munthu amene ali busy kupanga fix zinthuzi akapanga fix ya DPP zinthuzi ndikumaliza kufika uno kwa chathu chakubwera m'malo mwake ma business ndikumayenda dollars kupezeka firo china chonse kupezeka zikatheka bwino muona undulo makasungula gift trapezi Timothy Ntambo undulo muchiteka asembereka bile atulukiranso kumana kuti boma lisirili bwino ndi mmene amakhalira akanganyawa ndi zizude zisiru zimene ziko lino samalifuna zabwino apapa akudikira kuti DPP pange fix zinthu zizi ndi amene azibwera kumana kuti boma ili ayi tifuna idengero koma tifuna kuzeni kuti tonsefe ndi amalawi tiye ndiziko tilikonde sizoti uya kukonza iwo uziphwasula komanso ife sitizalola we will try our best ndangati kuti DPP apange fix mavuto awawa ndikutheka ndiye wina azibwera ndi sete zake kumana kuti afuna apange izisokonezo mdziko muno akwa kuti fetiza chira kukugwira kukupanga kududuruza chifukwa tatopa tikati kutopa ndiye muti verses 10,000 imachita tukubwera banknotes achita kulesa ndiwo mwati kuti iya zimeka ndiye ngati wewe utubwere ndi sete zako kumana kuti ufuna kusokoneza boma ili pamene DPP atakonza zinthu zija akulu izi zathira mapenalty ngati mmazitenga ndikuti ndinochenjera tikaonesana kusiya kumene koko sio cha Malawi ndizipita